Assalamu alaikum guys. Zaráttu niki hom damor maiddome room kinto mone hoór, aijjar video ibá especially tuáñlla. Toh hom damor maiddome room kende? Ki hom damor maiddome room bála naki hóraf? Aijjar video ibár máze tuñí bekkín zani faribá. Zani faribá de faribá. Roomor máze ki ki jinis lage, ki ki jinis no lage, aijjar video ibár máze yíano hoiyum. Toi foila cúrur máze óilde tuáñttu remote saá foribó. Remote or máze, ibár máze mobile gola diba tuñí. Mobile gola diba de tuáñttu uggwá software download diya foribó. Remote loiyóre, drone loiyóre, drone ot zibá camera asé, yián loiyóre tuáñttu video gorí faribá. Toi baade óilde tuáñttu tinnó battery lagibó. Yáni añárar Bormar ziín G3 battery hoó, iín. Battery tuáñra dekíle sinibá unnúna. Añí already battery ainní. Iín óilde Bormar G3 battery. Endilla tinnó onoráttu battery lagibó. Iín añí gola di tílai. Agottu uggwá diba de, onorá dekíba, agottu diba de, ekká diba ya, fottóm. Toi baade diba dui lombor gó. Dui lombor gó, ekká diba. Tin lombor gó de, ekká diba. Ebbe añáttu finally tinnúa diyé óiye. Tinnúa diyé ói baade añáttu dhanda zennán asé, ennán ore di fela foribó. Toi baade dui lombor loiba drone. Drone or máze duwá battery tákibo. Onoráttu zodi duwá kinto mone no hoó, tinnó kinile yó faribá. Agottu óilde tuáñttu drone or funar máze battery uwá gola diya foribó. Ibá zodi sañs fúrai zagói, tuñí ibá gola dile yó faribá. Maybe ibá solibó de, yáni 10 minit, maybe 15 minit solibó. Ibá añí sorboprotom kúla foribó drone no. Kúlar fúañti fúañti indi ailaibo, indi lal aile aitó fare, zendilla mone hoó endilla aitó fare. Tuáñttu fottome tifiba, uore mikká tula foribó. Uore mikká tulibar fúañti fúañti already añáttu soler. Añáttu start goitté mone hoór. Añí already saijjé. Ar máte mariba. Añáttu already soler. Dekán né? Añí onorá tuli no fari de, yián góror bútore, étalla bóli ore ki gorí no farir. Onorá dahái no farir. Toi ibá zodi añáttu, onoráttu bandikká dendikká fúraito mone hoilé, ibá loi fúrai félai fariba. Onorá zodi giya, ere tip diya already, onorá tipor maiddome no fúrai. Ibá onorá ekká goríba, ibá already ekká fúrai, dekán né? Bondó ói ekká fúri de matta. Ekká fúribar fúañti fúañti añáttu ekká fúraito mone hoilé onorá ki goríba? Ekká fúribar fúañti fúañti onoráttu ar ki ekká mara foribó. Te añáttu already sole, te already de. Dekán né, zargói de onorá. Tuñí emmi ekká fúraito mone hoilé onoráttu ki gora foribó? Ere emmi ekká sel diya, ibá emmi ekká fúraile ói zaibo. Te uore mikká tulte mone hoilé ibá tuliya foribó onoráttu na. Te bandikká dendikká loi zaito mone hoilé ódode ekká ibá loi zaiba ya, ibá ya. Dekán né? Ibá nirapod solibó already ya. Dekán né? Añáttu zargói de tálla. Toi onoráttu zodi direct konneli bondó gorí felaito mone hoó, onorá ki goríba? Onorá ki goríba? Dandikká fúraito mone hoilé ódode eçé asé, bekkín option asé. Onoráttu bondó gorí felaito mone hoilé ibá uore mikká already bondó di felaiba. Finally, onoráttu zodi bondó gorí felaito mone hoilé, añáttu uore mikká mariba, toi emmi ekká mariba, emmi ekká mariba, mari fúañti, ebela fúrai giyé. Ela emmi ekká uore mikká onorá bekkín dahái de. Dahái fúañti fúañti onorá direct ibá bondó gorí felaiba. Onorá zodi no zano de óile, ibá bondó gorí fúañti fúañti onoráttu bout zon drone yiánor tip uore mikká ar fúañti emmi ekká ar fúañti dendikká. Añáttu uore mikká de tálla bóli añáre finally lagi bondó gorí felaiye. Finally bondó ói giyé. Bondó óile onorá drone yián hoóde ekká men goijjó. Drone yián kinon ki bála óibo naki bála no óibo? Maybe one zodi uggwá content creator ódde óile, one zodi uggwá vlogger óile de, onolla drone yián no háribo. Drone yián onolla no háribo. One zodi vlog video banaite sódde óile, onolla drone yián no háribo. Toi hodikka damot háribo? One zodi vlog video banaite sódde óile, onottu maybe 30,000 tiañr uore ówa foribó, 2500 tiañ ówa foribó, vlog video zodi banaite mone hoó tóile. Yián óilde fuaindór kélona. Yiánor honó kimot nái. Bout zone drone dekí falla de, 8-9 házar tiañ di drone yián kini féle. Meherbani gorí e hassán no goríyo. Zeéne fare ene tuáñttú zodi vlog video banaite mone hoó tóile ekkán 30,000 tiañ di cúndor gorí drone aniyóre one vlog video re banai faribá. Yiánor honó dam nái, yián fálai don baade. Toi acá gorí de video ibá buzí faijjó. Kessú zodi no buzó de óile añáre comment ot hoi aiccó. Ar Allah hafez, bála tákon, susto tákon. Illa illa interesting video ókkol faite mone hoó de óile añár channel ot subscribe diba ar bell icon ore sip dite honó ottón no fariba.